Zorqv cuotv daaih gorngv camv nyei, mv baac da'yietv joux se mbuo longc da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 18 yiemc. Da'nyeic joux se yiem Ye^le^mi 33:11. Mbuo gorngv taux laengz zingh nor, gengh laengz zingh mv liuz mbuo Tin-Hungh aqv. Mbuo Tin-Hungh yiem Lomaa Sou wuov 18 zaang, ninh gorngv mbuox mbuo, gorngv mbuo nyei Tin-Hungh ganh, gorngv mbuo mv maaih zuiz naaic, haaix dauh corc aengx gorngv mbuo maaih zuiz? Mbuo muangx mv joux waac nor, zungv haiz laengz zingh mv liuz aqv oc. Hnangv wuov yie gorngv wuov diuh waac kouv wuov, ih hnoi maaih ziouc yie bun mbuo aengx jangx taux. Wuov diuh waac kouv wuov, ndaangc mbuo mingh wuov, yie bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv liuz naaiv nor, zungv kuh jangx haic aqv, kuh bieqc hnyouv haic aqv. Maaih i muoz nor, yie gorngv liuz lauh, maaih i, ninh dorc caux ninh nauz ganh yiem biauv, ninh die mbuo mingh nziaauc ninh. Weic ziangx nor, tipv yie mbuo die mbuo mingh nziaauc, mbuo ganh i muoz yiem biauv, haaix nyungc zuqc muangx meih dorc gorngv oc, muangx dorc mbuox meih zuqc ei jienv dorc zoux nor. Ninh nauz naaic nyienz nyei mienh. Liuz aqv, maaih hnoi nor ninh dorc baeng ninh nyei yaang bungx mingh buonv daic ninh die nyei nyieh mingh. Orqc, ninh daaih mbuox ninh dorc, ninh buonv daic, ninh dorc gorngv, Yie tengx meih fingx jienv nor, yie gorngv haaix nyungc meih zuqc muangx. Orqc, aeqv, ninh dorc ninh zoux haaix nyungc naaic, ninh zuqc ei jienv ninh dorc mbuox njiec nyei ei jienv zoux weic zuqc ninh oix zuqc ei jienv ninh dorc se weic zuqc ninh buonv daic ninh die nyei leiz, ninh dorc mbuox ninh die nyei aqv. Ninh mv zeiz weic haaix nyungc oix zuqc zoux, ninh kungx oix zuqc gem jienv naaic gorngv, Yie mv oix bun yie dorc mbuox yie die, gorngv yie buonv daic ninh nyei. Liuz wuov hnoi ninh die taux biauv daaih, ninh nauz ganh ninh mbuox ninh dorc ndaangc mi'aqv, mbuox ninh die ndaangc mi'aqv. Yie zoux caux-bouc buonv daic meih nyei mingh. Liuz aqv, ninh die caux ninh gorngv horpc liuz aqv, nzunc hnoi ninh yiem hnoi ninh ziouc lueic. Ninh dorc heuc haaix nyungc ninh ziouc mv zoux, ninh die nzuonx daaih, ninh dorc heuc, Meih gengh lueic haic, wuov hnoi wuov yie mbuox die aqv. Ninh gorngv mbuox ninh dorc, Mbuo mbuox ninh, weic zuqc ninh caux ninh die gorngv horpc mi'aqv nyei. Weic zuqc ninh caux ninh die gorngv horpc mi'aqv, ninh die gorngv hnangv nor hnangv nor liuz, ninh ziouc duqv ninh die nyei lingc mi'aqv. Ninh mv ganh ziex ninh dorc, Mbuox ninh, mbuox ninh, mbuox ninh, mbuox, mbuox ninh. Fai ninh dorc gorngv taux naaiv, ninh hiuv duqv ninh mv zuqc tengx ninh dorc zoux gong, ninh weic zuqc ninh caux ninh die gorngv mi'aqv. Aeqv, mbuo ninh laengz zingh gorx ninh die. Ih hnoi mbuo hnamv taux naaiv, mbuo Ziouv Yesu daaih caux tengx mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv horpc mi'aqv. Maaih haaix dauh aengx haih gox mbuo laeh? Tin-Hungh gorngv mbuo ganh mv maaih zuiz aqv. Haaix dauh aengx gorngv mbuo maaih zuiz laeh? Tin-Hungh gorngv meih duqv njoux mi'aqv, haaix dauh corc aengx gorngv meih mv duqv njoux laeh? Mbuo weic naaiv mbuo zungv laengz zingh gau mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Orqc, hnangv wuov dauh nauz mbuox ninh, caux ninh die gorngv horpc mingh, ninh die gorngv, caux ninh gorngv horpc liuz, yie aengx gamh nziex haaix dauh laeh? Yie mv zuqc gamh nziex nyei dorc nyei. Ninh mv zuqc gamh nziex ninh dorc mbuox ninh die, ninh ganh caux ninh die gorngv horpc mingh. Ninh die gorngv, Yie naaiv mingh meih mv maaih zuiz aqv. Ih hnoi mbuo laengz zingh gorngv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ganh nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh daaih mbuox mbuo gorngv mbuo meih mv maaih zuiz aqv. Aa meih, aa gauv aac, aa loz aac, aa jouh aac, meih nyei zuiz yie ndaam-dorng mi'aqv. Haaix dauh aengx mbuox meih gorngv meih corc maaih zuiz nyei? Mbuo gengh laengz zingh haic mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo laengz zingh gorngv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Wuov ndau wuov hnangv nor naaiv dorh mbuo jiez gorn liuz, mbuo mangc taux naaiv da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa. Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix caux meih mbuo hnangv naaic nor zoux. Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaic nor zoux. Da'yietv norm mbuo mangc taux laengz zingh se nzaangc maaih setv nyei oc. Weic haaix nyungc? Yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, maanc sic nor gorngv nor camv haic. Maanc sic nor ziangh waanc nyei, mv zeiz cin aqv, ziangh waanc nyei sic. Yiem ninh diuh diuc jauv, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Da'nyeic joux, mbuo hnangv nor hoqc maah, meih mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mv zeiz? Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor maaih laengz zingh nyei jauv. Haaix dauh zieqv duqv ga'ganh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Haaix dauh sienx Yesu gorngv meih mv maaih zuiz nor, meih oix laengz zingh ninh nyei fai? Fai meih oix zuqc laengz zingh ninh? Hnangv jangx mbuo gorngv wuov dauh nauz nor, ninh dorc oix gox ninh die yaac mv benx haaix nyungc, weic zuqc yie ganh caux nyei die, yie die ganh mbuox yie gorngv, yiem ih hnoi mingh meih mv maaih zuiz. Weic naaiv mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbuo nyei Zaangc Diex gorngv mbuo mv maaih zuiz, mbuo ih hnoi mbuo yietc zungv daaih njoux njoux naaiv se mbuo daaih laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv gorngv meih mv maaih zuiz, meih caux yie juangc maengc ziangh liuz aqv, yie oix meih hnangv nor zoux. O laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie oix gorngv nyei dorh mbuo yietc zungv hnangv taux laengz zingh Tin-Hungh mv baac ndo ndo nyei dorngx hnangv lorqc. Mbuo ganh longc gorngv nyei mv baac ih hnoi da'yietv norm mbuo buatc taux laengz zingh Tin-Hungh se weic zuqc meih mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Lungh ndiev mienh mbuo mangc maah, lungh ndiev mienh ziangh daaih gauh gueix, ziangh daaih gauh longx gauh guai, yaac mv duqv mbuo duqv norm. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo funx mbuo daaih mbuo yaac, mbuo mv zeiz gorngv daanh mbuo ganh lorqc, mbuo tong mv baac se gorngv ei Ging-Sou nor mbuo gengh mv ziqc zinh. Mv baac Tin-Hungh yaac bun mbuo caux ninh fih mbaengc, maaih buonc caux ninh duqv juangc maengc ziangh. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Da'yietv norm mbuo buatc maah, ih hnoi mbuo gorngv taux maanc sic naaiv, yie dorh i ziex yiemc sou nungv jienv naaiv bun mbuo duqv buatc liuz, meih ganh hnamv taux gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv. Da'nyeic wuov joux mbuo gorngv taux Ye^le^mi 33:11 gorngv, mv baac yiem naaic zungv aengx duqv muangx haiz njien-youh nauc nyitc nyei qiex, siang-laangh siang-mbuangz nyei qiex, caux baaux nzung mienh nyei qiex, doix ninh mbuo dorh fongc horc laengz zingh nyei ga'naaiv mingh zoux ninh Zaangc Diex nyei biauv gorngv, Oix zuqc laengz zingh Nernh Jiex nyei Ziouv, weic zuqc Ziouv se longx haic, weic zuqc ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, weic zuqc yie oix bun deic-bung nzuonx daaih duqv longx hnangv dongh cor wuov nor. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Mbuo mangc mv deix waac naaiv se camv joux nyei. Gorngv mbuo ei jiex joux gorngv nor yaac camv haic, mbuo zunv zunv gorngv taux weic haaix nyungc mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv joux se gorngv mbuox mbuo, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Hnangv yie loc gorngv nor, mbuo daaih naaiv nor jiex mengh mbuo, jiex nyaanh mbuo, jiex hinv mbuo faaux daaih dorh nzung, mbuo ganh zungv haih baaux, mbuo laengz zingh gorx Tin-Hungh bun mbuo duqv haiz dorh mbuo baaux nzung. Deix hnangv naaiv se gorngv mbuox mbuo, mbuo laengz zingh gorx mbuo yaac duqv, gorngv taux duqv haiz siang-laangh siang-mbuangz nyei qiex naaic se gorngv taux nduov, siang-laangh siang-mbuangz nyei qiex se dongh wuov mbuo hnamv taux Yesu yaac benx mbuo nyei nduov maaih lamh kaux nyei mienh. Beiv taux mbuo seix zaangc hnoi-hnoi nor mbuo yaac hnamv taux, jangx taux naaic m'doix mienh naaic m'hnoi naaic nduov benx kuv mienh aqv, benx kuv nyungc zeiv yiem m'hnoi m'norm hoc naaic. Mbuo zungv duqv haiz ninh mbuo nyei qiex mbuox mbuo, mbuo yaac haiz Yesu nyei qiex mbuox mbuo, mbuo yaac haiz duqv nzung nyei qiex. Hnangv jaax gorngv mbuo haiz dorh nzung mienh faaux naaiv daaih dorh nzung mbuo, mbuo yaac duqv haiz yaac weic naaiv mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo yaac haiz wuov maaih mienh faaux daaih mbuox, zunh doz mbuox mbuo, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hnamv taux mbuo nyei nyiemc maengc naaic, mbuo mv duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, mv haiz Ging-Sou nyei waac, mv haiz baaux nzung nyei qiex naaic, ndoqc nyei, maiv lamh hnamv, mv maaih orn hnyouv nyei waac. Naaiv se bun mbuo jangx taux naaiv yietc zungv haiz mienh zunh doz mbuo yaac haiz maaih qiex siang nyei, yiem gorngv waac nyei mienh cuotv daaih, yaac maaih baaux nzung nyei qiex cuotv daaih, yaac maaih laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yaac maaih fongc horc nyei. Orqc, aeqv, ga'ndiev wuov deix, jangx mbuo doqc jiex daaih ga'ndiev wuov deix liuz gorngv mbuox mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh se Nernh Jiex nyei Ziouv, se longx haic nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Laengz zingh Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei mv joux waac se bun mbuo se gorngv ziepc zuoqv nor hnamv dangh mv hnamv dangh oc, hnamv douc mv hnamv douc, mv baac mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo naaic yietc liuz yietc seix ziangh diuh hnamv. Mbuo mangc se Ziouv Yesu daic ziepc nzaangc jaax weic naaic ninh hnamv mbuo se daaih haih bun hnangv naaic zoux. Gorngv zeiz hnamv mbuo baamh mienh nor, maiv maaih haaix dauh siev duqv ninh nyei Dorn bun mbuo nor maah, bun mbuo. Naaiv se longx haic nyei waac oc. Mbuo weic zuqc bun mbuo nyei deic-bung longx. Ih zanc mbuo, Mbuo hnamv mbuo nyei, gorngv taux yiem seix zaangc nor, zien-zien nor mbuo nyei deic-bung ih zanc mbuo mv duqv nzuonx aqv. Mbuo nyei laauv, mbuo nyei deic-bung mbuo mv duqv nzuonx, mv baac ninh bun norm longx haic nyei deic-bung mbuo. Ih hnoi mbuo yiem jienv nyei deic-bung caux mbuo nyei lingh wuonh nyei deic-bung naaic, maiv haaix dauh mingh nzuonx daaih, mv baac Ging-Sou hnoi-hnoi mbuox mbuo gorngv wuov gauh longx ih hnoi. Wuov zanc mbuo haiz maaih haaix dauh daaih ndaangc orqc? Yie mv ziangh gorngv mbuox, mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc. Daaih ndaangc nyei mienh naaiv gaux aqv. Ninh mbuo bun fienx nzuonx mingh gorngv yiem America naaic njien-youh gorx, ziangh hnoi nyanc orv, yiem America ziangh hnoi nziaauc, ziangh hnoi zoux hnyouv yaac duqv njien-youh gorx nor. Wuov hnoi mienh naaiv huaang huaang zaangh zaang nyei mingh faaux mbuox. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou, mbuo nyei Tin-Hungh yaac mbuox mbuo gorngv maaih norm dorngx. Ih hnoi mbuo yiem longx haic, mv baac maaih norm dorngx aengx gauh longx ih hnoi. Mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Pou-tong mienh mv duqv naaiv, mv baac mbuo duqv. Pou-tong mv sienx Tin-Hungh mienh mv duqv naaiv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mbuo duqv naaiv. Mbuo funx daaih mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Naaiv se ih zanc mbuo gorngv naaiv se lingh wuonh nyei dorngx, se longx haic nyei dorngx. Aeqv, mbuo nyei Ziouv ganh gorngv, mbuo nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo sienx ninh nyei mienh. Da'nyeic norm Singx Lingh bun mbuo duqv buatc naaiv oc, longx haic nyei, laengz zingh. Aeqv, naaiv maaih gauh camv hnangv yie gorngv nor, yie gorngv yietc joux, mv baac maaih daaih longc 10 joux laengz zingh, daaih longc 60 joux, daaih longc 100 joux laengz zingh Tin-Hungh. Maaih dorngx nyei lorqc, yie hnamv daaih meih laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zuqc mbuo gorngv nor ziangh hoc mv gaux, saauv deix cou-cou yie bun mbuo duqv buatc. Mv norm laengz zingh jangx wuov buatc deix mi'aqv. Ih zanc mbuo aengx jangx taux norm laengz zingh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa 2 zaang 13 yiemc gorngv, Yie aengx maaih yietc diuc bun yie mbuo zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh, se weic zuqc yie mbuo zunh Tin-Hungh nyei doz, meih mbuo yaac, meih mbuo haiz liuz yaac zipv. Meih mbuo muangx liuz yaac zipv, meih mbuo yaac hiuv duqv se maiv zeiz baamh mienh nyei doz, se za'gengh Tin-Hungh nyei doz, dongh yiem meih mbuo sienx Yesu nyei mienh gu'nyuoz zoux gong nyei doz. Mbuo hnamv taux mbuo ei jienv wuov gorngv, hnangv jiex gorngv nor gorngv siemv nyei, mv duqv gorngv muonc haaix. Mv baac da'yietv joux mbuo aengx haiz gorngv, yie aengx haiz yietc diuc, haiz laengz zingh gau Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo zunh Tin-Hungh nyei doz. Baulo fin-saeng ninh gorngv taux yie mbuo zunh Tin-Hungh nyei doz yaac laengz zingh mbuo muangx, laengz zingh mbuo zipv. Hnangv yie gorngv yie ganh longc jangx taux yie ganh, naaiv mbuo nyei njang hnoi nyei jiu-baang nor, dieh dauh haaix dauh fai daaih zoux fin-saeng nor, ninh oix zuqc aengx gauh guai ih jaax mienh oc. Hnangv yie mbuo naaiv yiem mbong njiec daaih nor, gorngv nor mienh lunx mienh maaih deix ninh mbuo buatc mbuo gorngv ga'naaiv hngongx waac. Ih hnoi mbuo mv deix yietc zungv yiem mbong njiec daaih nor, mbuo haih doqc duqv Tin-Hungh waac zien nor funx longx aqv. Mv baac dieh baan nor, gorngv maaih haaix nor dau, ih zanc maaih laanh mienh lunx mienh gorngv, yie kungx sienx Tin-Hungh yiem biauv gaux aqv. Ging-Sou gorngv, mbuo yiem haaix, Yesu yiem wuov nyungc, zoux haaix nyungc oix zuqc mingh cuotv. Naaiv maaih haaix nor dau? Ih zanc zungv maaih mienh zungv gorngv, yie sienx Tin-Hungh gaux, yiem biauv sienx hnangv. Leiz-baaix ndorm naaic yie bungx nzung muangx yaac bungx zunh doz nyei waac. Yiem wuov jienv nyungc liuz yie jiex mingh jiex daaih, naaic gaux aqv fai? Mbuo hnamv nor buatc Ging-Sou gorngv nor mv gaux. Wuov Yaagorpc gorngv maaih sienx fim se zoux sic cuotv daaih. Meih maaih sienx fim, meih mv mingh leiz-baaix dorngh ceng Tin-Hungh gorngv yiem biauv muangx Tin-Hungh gaux, mv zeiz. Ging-Sou hnangv nor mbuox yie mbuo. Hnangv nor nor, mbuo hnamv taux mbuo laengz zingh haic maaih mienh zunh Tin-Hungh nyei doz mbuox mbuo, bun mbuo duqv haiz, mbuo mv zuqc zunh, aengx maaih mienh zunh bun mbuo muangx, aengx mbuo yaac zipv daaih yaac ei jienv zoux. Se Tin-Hungh za'gengh, za'gengh Tin-Hungh nyei doz, se mv zeiz doqc jaav, se mv zeiz ninh mingh hoqc daaih. Ih zanc wuov maaih deix fin-saeng, maaih deix jiu-baang gorngv ganh nyungc waac, oix jiu-baang mienh caux jienv ninh gorngv. Naaic gaax, yie naaic gaax, dongh gorngv ganh nyungc waac fin-saeng naaic, ninh mbuo hnangv nor nor, yie haiz maaih mienh dau gorngv naaic ninh mv baac zuqc mingh hoqc daaih. Ninh mv baac zuqc mingh hoqc daaih. Lorz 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 gorngv naaic jiu-baang mienh mv hiuv. Ninh mv baac zuqc hoqc nyei, njoux nzuih nyei. Mbuo mienh waac njoux nzuih wuov. Hnangv nor naaiv, Mv kang mv norm Singx Lingh yie bun mbuo yietc zungv buatc se hnamv taux gorngv maaih mienh zunh doz bun mbuo, mbuo yaac duqv haiz naaic yaac zien Tin-Hungh nyei waac. Aeqv, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh gorngv mbuo laengz zingh jienv muangx aqv duqv. Mbuo hnamv maah, yie gorngv naaiv yaac mv zeiz gorngv meih lorqc, gorngv seix zaangc ih hnoi nyei seix zaangc nyei sic naaiv, maaih mienh mingh qiemx qiemx zuqc dorh Ging-Sou. Laengz zingh nyei fai? Mingh taux dangh mbuo ziux ndiev lorqc, mbuo mv zuqc dorh lorqc. Nyei gox longc nyei, ong aqc dorh jienv sou, ong aqc dorh jienv mingh, dorh jienv sou guix jienv mingh. Yie gorngv, la'guaih guix jienv maah, sou naaic mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic la'guaih guix jienv maah. Aav dangh nyungc mv ziux ndiev nyei mbuo ndau duqv buatc naaic. Ih jaax hnoi naaiv se mv gorngv mbuo zueiz naaiv fai ih jaax hnoi nyei ziangh hoc naaic, ziex dorh mienh mingh qiemx mv dorh baaux nzung sou, mv dorh Ging-Sou. Mbuo mangc gaax naaiv, maaih dauh mienh gorngv mbuo muangx naaic mv laengz zingh fai? Mbuo mv zuqc dorh mv baac duqv buatc nyei. Mbuo mv zuqc hnangv nor mv baac mbuo yaac duqv haiz nyei. Ninh yaac haiz ninh gorngv za'gengh Tin-Hungh nyei waac, za'gengh Tin-Hungh nyei doz. Naaic mbuo zungv laengz zingh gau, maaih laanh mienh fai laengz zingh gau mbuo nyei yietc zuangx jiu-baang dongh hnyouv daaih dingc laanh mienh daaih gorngv waac bun mbuo muangx. Benx laengz zingh nyei jauv nyei, laengz zingh aqv. Mbuo haih duqv hnangv muangx, aeqv, mbuo yaac duqv ei jienv zoux. Aeqv, naaiv yaac ei mbuo sienx Yesu mienh yiem meih mbuo nyei, yiem dongh yiem meih mbuo sienx Yesu mienh gu'nyuoz zoux nyei gong, nyei gong fai nyei doz. Mbuo duqv haiz, mbuo laengz zingh gau mbuo Tin-Hungh. Yie gorngv deix dien hnangv, maiv ganh mbuo daaih longc ziepc gouv oc, mbuo gaanv jienv deix. Mv norm Singx Lingh gorngv taux, mbuo buatc yiem Singx Nzung Sou da'hmz zaang da'faam yiemc, O Ziouv aah! Lungh ndorm meih muangx duqv haiz yie nyei qiex. Lungh ndorm nziouv yie jouh meih yaac zuov meih dau yie. Ninh yaac haiz mbuo nyei qiex. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo yaac daux gaux bun Ziouv. Haaix dauh haiz laengz zingh gau, Ziouv zuov jienv muangx mbuo nyei qiex. Ziouv jienv muangx, Ziouv zuov jienv muangx mbuo nyei jouh nyei qiex. Laengz zingh gau Tin-Hungh. Naaiv se bun mbuo duqv buatc deix naaiv jiex gorngv nor, wuov, mv haih duqv. Mv deix sou mbuo ganh ndorm hmuangx yaac toux nyei, mv baac yie gorngv diqv dien liuz, bun meih yaac jangx taux. Da'nyeic mv norm Singx Nzung Sou 118:21 gorngv, Yie dor-ziec meih weic zuqc meih dau yie yaac benx yie nyei njoux en. Laengz zingh gau Tin-Hungh. Laengz zingh gau mbuo hnamv taux mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx jiu, jangx wuov nzopv oc, jiex daaih taux mv nzopv. Jangx wuov nzopv mbuo yaac ndorm zinh nziouv hmuangx, lungh ndorm heuc, lungh muonz heuc, haaix zanc heuc yaac ninh muangx mbuo, ninh yaac zuov jienv dau mbuo. Mv joux yaac mbuox mbuo, ninh yaac fih hnangv nyei. Mbuo haaix zanc heuc haaix zanc dau, haaix zanc jouh ninh, ninh yaac dau mbuo yaac benx mbuo nyei njoux en, longx jiex yaauc jiex nyei njoux en. Mv norm njoux en, mv norm njoux naaiv se njoux lingh wuonh, yaac liepc sin njoux. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc naaiv, mbuo gengh laengz zingh gau Tin-Hungh, mv maaih waac gauh camv naaiv, laengz zingh Tin-Hungh. Da'faam wuov norm, yiem Singx Nzung 119:26, se gorngv yie zoux nyei jauv meih yaac dau yie, yie gorngv yie zoux nyei jauv meih yaac dau yie, tov zorqv meih nyei leiz-nyeic njaaux yie. Mbuo tov cong-mengh, tov longx nyei jauv ninh yaac mbuox mbuo. Yiem Ging-Sou mbuo ganh haih hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mv fai, yaac maaih mienh porv mbuox mbuo. Leiz-baaix hnoi mingh naaic mienh, naaic fin-saeng, naaic jiu-baang mienh gox, yaac maaih mienh mbuox mbuo gorngv, M'joux aac, mbuox haaix nyungc mbuo, Ziouv oix mbuo hnangv nor zoux. Laengz zingh, laengz zingh, maiv waac gorngv laengz zingh hnangv. Naaiv longx haic nyei waac. Pou-tong mienh mv qiemx zuqc naaiv. Yie gorngv naaiv maaih bieqc hnyouv haic, pou-tong mienh caux Yesu mienh, pou-tong mienh mv qiemx zuqc naaiv. Mv zeiz Yesu mienh mv qiemx zuqc haiz naaiv. Mv zeiz Yesu mienh mv qiemx zuqc heuc mbuo nyei Zaangc Diex. Mbuo ganh zoux hnangv, yie ganh haih zoux, yie ganh haih wangc siangx. Haaix zanc yaac lorz mienh taaih mbuo. Mv baac Yesu mienh haaix zanc lorz Tin-Hungh taaih mbuo. Bieqc hnyouv nyei oc. Mv deix buo yiemc sou gorngv meih, jang yie zatv jiex mi'aqv, gorngv meih haih jangx duqv meih doqc mangc gaax, aengx corng zingh naaiv mangc gaax. Gengh se laengz zingh gau Tin-Hungh. Hnoi-hnoi Ziouv aah, yie zaux mun. Hnoi-hnoi Ziouv aah, yie oix mingh naaiv. Hnoi-hnoi yie oix jiex naaiv jiex wuov, yie zaux mun, yie mun naaiv mun wuov. Ziouv yaac haiz yie, yaac zuov jienv dau yie, gengh maaih lamh kaux gorngv. Da'hnangv mbuo caux mbuo nyei domh mienh nor, mbuo maaih lamh mun, mbuo daaih mbuox mbuo nyei domh mienh oc, Aa die aac, yie mun naaiv, aa die aac, maa, maa, yie mun naaiv, yie zoux naaiv, yie longc naaiv longc wuov. Ninh yaac zuov jienv wuov benx mbuo nyei maa, benx mbuo nyei die dau mbuo. Laengz zingh gorngv Tin-Hungh oc. Liuz mbuo gaanv jienv deix. Laengz zingh Ziouv goux yie hnangv goux m'zing mienh. Mbuo mangc naaiv maaih biaa norm ndongc, mbuo mangc biaa norm ndongc naaiv oc. Da'yietv joux, Ziouv buangh zuqc ninh mbuo yiem wuov deic-bung-huaang. Dongh deic-bung-huaang se dongh wuov ngorc nqaatv nyei dorngx. Aeqv, Ziouv yaac maaih bun mbuo gaux hopv, gaux yiem, gaux nyanc, benx laengz zingh nyei jauv deix aqv. Ziouv buangh zuqc yiem gamh nziex nyei dorngx, maaih hieh juv maaih nda'maauh zuov jienv orn ngaanc ninh mbuo. Yiem wuov Ziouv buangh zuqc yie. Mbuo jangx taux naaiv mbuo nyei loz-maengc, mbuo mv sienx Ziouv, maaih mienv hnoi houv jienv gorngv meih zuqc ndortv deic nyuoqc, maaih mienv hnoi houv jienv oix muoqv mbuo, maaih mienv hnoi houv jienv nduov mbuo. Ziouv buangh zuqc mbuo. Da'yietv joux, da'nyeic joux, yiem naaiv nor, yiem naaiv maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc, yiem naaiv maaih haaix nyungc nyei dorngx, yiem naaiv maaih haaix nyungc nyei dorngx. Hnangv jaax mbuo gorngv yiem deic-bung-huaang yiem ngorc nyei dorngx, ih hnoi mbuo corc maaih haaix norm dorngx Ziouv tengx nzengc bun. Yiem mv maaih haaix nyungc nyei dorngx wuov, Ziouv lorz buatc mbuo mi'aqv. Da'faam joux, kungx maaih nzauh nyei qiex mbui hnangv, nziaaux nyei qiex hnangv. Eix leiz hoic mbuo nyei jauv, la'nyauv mbuo nyei jauv. Kungx maaih nziaaux oix, kungx haiz nziaaux fuqv-fuqv nyei qiex, maiv maaih haaix nyungc benx njien-youh, maiv maaih haaix nyungc orn hnyouv, yaac Ziouv orn mbuo nyei hnyouv. Ziouv yiem mbuo nyei ga'hlen bun Yesu daaih daic weic mbuo. Da'feix joux ninh huing gormx nzie jienv ninh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv benx haaix nyungc yaac baac, Ziouv huing gormx nzie jienv yie mbuo. Yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo nyei maengc, ih hnoi mbuo maaih laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv jangx mbuo gorngv, ih hnoi mbuo daaih naaiv laengz zingh Tin-Hungh se weic zuqc Ziouv mangc jienv mbuo, weic gormx mbuo. Da'hmz wuov joux, hnangv goux ganh nyei m'zing mienh. Yie oix longc yiemc sou, yie jangx zuqc yie longc jiex yiemc sou, mv baac yie mbuox mbuo, naaiv gengh haiz ndortv haic mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh gau Tin-Hungh. Mbuo maaih hnyouv yaac mbuo nzauh heix zuqc mienh haaz, mienh haaz la'fapv daaih, haaz la'bieiv daaih, ndiqv mborn daaih, zoux haaix nyungc daaih naaic, mbuo mienh naaic dongz sin naaic, jipv m'zing ndaangc, simv ndaangc. Kungx nzauh heix ninh zuqc mbuo nyei m'zing. Tin-Hungh goux mbuo, Tin-Hungh goux ninh nyei baeqc fingx, goux ninh naamh nyouz, ndongc mbuo goux mbuo nyei m'zing mienh. Haaix dauh maaih hnyouv naaic jipv m'zing ndaangc, heuc ndaangc. Hnyouv nzauh heix ga'naaiv daaih zuqc mbuo nyei m'zing. Yie sienx gorngv mbuo ih hnoi daaih dauh dauh daaih ndongc naaiv goux mbuo nyei m'zing. Tin-Hungh goux mbuo ndongc mbuo goux mbuo nyei m'zing mienh. Laengz zingh gau Tin-Hungh. Maiv haaix dauh maaih haaix joux waac mbuox mbuo gorngv yie goux meih ndongc goux m'zing mienh. Mv baac mbuo gorngv jiex nyei, haaix dauh mbuo duqv gorngv jiex nyei, haaix dauh ba'laqc muonc naaic nor, mbuo gorngv naaic hnangv goux gu'nguaaz-siqv nor. Mbuo nyungc oc. Yie ih zanc naaiv mbuo yiem mbuo setc naaiv diqv dienv dorngx mv baac naaiv nyei อากาศ nyei jauv, jorm yie nyei jauv mv fih hnangv. Mbuo nyei biauv naaic haih zuangx duqv morc biouv cuotv. Yie mbuo nyei biauv naaic, yie longc mbuox jiu-baang doic, mienh muoz doic, yie mbuo nyei norm dorngx naaic, yie goux morc biouv naaic, Australia mienh bun daaih, ninh mbuo naaic gauh hlo gu'juonh. Aeqv, yie wuov naaic gengh se hnangv goux gu'nguaaz-siqv nor, juangv mv dangh dorh bieqc gu'nyuoz daaih. Taux yie dangh dorh cuotv mingh bungx mbuo daaih goux daaih liuc leiz yaauc gorx ndongc goux gu'nguaaz-siqv, ndongc goux jiex jauv nyiemz aqv. Mv bun nyungc zuqc jiex jauv nyiemz naaic, mbuo yaac ndortv cuotv dangh huv oc. Ndongc naaic mv baac daaih taux ziangh hoc daaih ziangh biouv ninh ziangh nyei, taux yietv taux juangv naaiv mv gaengh taux zuoqc juangv ndaangc, daaih bang kuv ngaengc gauh ngaengc la'bieiv yaac mv hiuv, daaih ngaatc mv bieqc. Yie gorngv goux gau kouv haic, ndongc naaic hnangv goux gu'nguaaz-siqv nor, ndongc naaic muonc naaic, fingx ndongc naaic muonc, ndongc naaic aqc duqv goux, yie mv naaiv faanh daic wuov. Orqc, mbuo bun daaih i zungh naaic yaauc gorx nyei. Miuc nor longx gorx lorqc, dorh ziangh biouv seix 2 hnyangx. Nziex dauh hnyangx mbuo mv duqv seix, nziex ninh hnangv nor beiv dieh hnyangx daaih dongh naaic seix. Ziangh nyei, ziangh nyei. Yietv taux maaih jienv gox loh, maaih jienv yaangh zuoqc nyanc duqv loh nor, juangv taux daaih ninh mv, ninh mv hnangv nor, ninh mv haih ziangh nyei, ninh oix zuqc daic nyei, ninh juangv daaih ninh buang kuv ngaengc nyei, ngaanv biouz. Yie mangc naaic, ih zanc yie gorngv naaiv jangx taux mbuo goux haaix nyungc naaic nyungc baav naaiv naaic, mbuo goux naaic, goux kouv gorx. Beiv yie naaiv deic-bung naaic mbuo goux, mbuo maiv gutc wuov, janx-lauv waac gorngv maiv gutc wuov, normh maiv mouz mienh nyei biauv maaih nyei oc. Maiv gutc nor ih zanc yie mingh doqc sou yie haiz janx fin-saeng gorngv mbuox yie nor yie buatc hnangv deix nyei. Maiv gutc nor yiem haaix maaih yaang haaix ninh yie mbuo cuotv daaih nor yiem deix ndau nyei อากาศ ninh siouc duqv. Gorngv meih suiv liuz nor ninh gauh juangv deix fai gauh jorm ninh mv siouc ninh ziouc haih daic nyei. Mv fai gauh camv nor ninh gorngv heuc yaang nyei ziouc nitv deix wuov mbuo nyei njongc nor, dih nor meih liuz taux juangv nor meih suiv diuc nitv jienv njongc nor ninh bangc njongc siouv deix. Orqc, ih zanc mbuo daaih deng beiv naaiv beiv wuov naaiv se gorngv taux goux, goux nyei jauv, ndongc haaix goux, ndongc haaix aqc, ndongc haaix hec. Yie lorqc, liuz nyei waac maiv la'kuqv ninh gorngv, ninh mbuo naaic wuov zanc ninh ziouc mv cuotv oc, ih zanc daaih maaih nyei. Yie se ninh mingh lorz daaih longx gorx ninh maa mbuo naaic goux mv horpc, mbuo ba'laqc fuqv wuom camv mbuo yiem haaix daic nyei. Liuz ninh se wuov jienh souv wuov lomh nzaangc orv nyei mienh oc. Korv-fiqv gorx mv maaih duqv naaic, maiv gutc, maiv gutc naaic. Maaih daaih ih zanc maaih nyei. Ih zanc naaiv yie gorngv naaiv yie dorh haaix dauh ndau daaih beiv baac bun mbuo buatc gorngv taux ndongc haaix goux. Mbuo zuangx nyungc mbuo zuqc ndongc wuov goux, ndongc wuov liuc leiz, mv baac maaih deix se longx nyei bun mbuo, maaih deix yaac mv haih longx. Tin-Hungh hnamv mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en baeqc fingx. Ih hnoi liemh mbuo hnamv ndongc mbuo goux mbuo nyei m'zing mienh. Haaix dauh ih zanc naaiv haaix nyungc yietv taux mbuo m'zing aac, mbuo mv nziouv m'zing nyei mv sienx, mv nqipv m'zing nyei mv sienx. Haaix zanc mbuo haaix nyungc la'fapv taux mbuo, mbuo nqipv m'zing. Suangc nauz mbuo dorh yie mbuo i hmuangv mingh wuov ndiev Hollywood mbuo แสดงหนัง nyei dorngx wuov. Meih norm meih ziux nor dangh jienv mingh ninh mbuo หนัง naaic, ninh ga'naaiv daaih mangc jienv zuqc meih biorngh aqv, hnangv. Hlo gorx daaih ndunh ndunh nyei daaih. โรงหนัง ndiev zoux mv baac meih dangh jienv nor meih ziux naaic, bieqc nzengc meih, meih ziux daaih ga'naaiv daaih naaic daaih haeqv meih, meih funx jienv naaiv ninh mbuo แสดงหนัง zoux nziaauc nor mv baac yietv taux ndau fatv cunx naaic nduqc meih. Maaih jienv zuqc meih m'zing, maaih jienv bieqc wuov zanc naaiv oc, haeqv daic meih. Ih zanc mbuo gorngv taux goux naaiv gengh se goux gorx mbuo ganh nyei m'zing mienh, goux gorx mbuo ganh. Mbuo laengz zingh gorx mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh goux mbuo longx haic. Mbuo liemh mv hiuv nyei ziangh hoc ninh yaac goux mbuo, ndongc mbuo goux m'zing mienh. Laengz zingh Ziouv bun mbuo duqv hiuv taux naaiv. Laengz zingh Ziouv baav jienv yie. Yopv gorngv, Yopv Sou 4 zaang 4 yiemc, meih nyei waac baav jienv, baav jienv maiv ndiqv zuqc ndorpc nyei mienh. Meih yaac tengx mau nyei cing-mborqc henv jiex daaih. Yie buatc taux baav jienv joux waac caux maiv ndiqv zuqc ndorpc, se maiv ndorpc njiec zuiz. Mbuo laengz zingh Ziouv yiem hnyangx-gorn taux ih hnoi mbuo mv ndorpc njiec zuiz. Ziouv baav jienv mbuo. Hiuv duqv zuiz se zuiz, hiuv duqv baengh orn se baengh orn, mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ndorpc njiec zuiz. Ndorpc njiec zuiz se mv zeiz gu'muangx, ndorpc njiec zuiz se mv zeiz njien-youh. Haaix dauh ndorpc njiec zuiz, mbuo mangc gaax pou-tong nyei sic nor se daaih hnangv nor, mv baac hnangv taux lingh wuonh ndorpc njiec zuiz, mbuo sienx Yesu mienh ndorpc njiec zuiz nor, se ndortv njiec zuiz, se ndortv njiec deic nyuoqc. Maaih mienh seix gorx Tin-Hungh cuotv mingh wuov nyungc eix leiz wuov. Maaih mienh seix gorx Tin-Hungh buatc zunh doz nyei jauv mv lamh longc. Maaih mienh seix gorx Tin-Hungh buatc yie zoux nyei gauh jienv. Maaih mienh seix gorx Tin-Hungh buatc jiu-baang zoux nyei jauv mv tengx yie guangc lingh wuonh nyei jauv dongh mienh. Ziouv baav jienv mbuo taux ih hnoi, bun mbuo corc mv hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo ih hnoi mbuo corc yiem duqv wuonv nyei, yiem mbuo sienx nor taux ih hnoi, mbuo maaih deix faaux faaux njiec njiec deix nyei, mv baac mbuo mv zuqc ndorpc njiec zuiz mingh, bun zuiz gunv jienv mbuo ih hnoi mingh taux leiz-baaix dorngh. Bun zuiz nduov jienv mbuo, leiz-baaix hnoi mv zuqc mingh leiz-baaix oc. Mbuo Mbuo sienx longx daaih longx aqv. Mv baac maaih za'gengh laengz zingh Tin-Hungh se mv maaih haaix dauh zuiz fai gorngv mbuox mbuo gorngv meih leiz-baaix mv lamh longc. Meih caux yie daaih maah, wuov nzung wuov gauh mbienc aqv. Wuov nzung wuov gauh cou deix aqv. Mbih buov zingh mborqc maiv suei se, hnyouv, maiv suei seix hnyouv nyei sic. Ziouv baav jienv mbuo, laengz zingh gorx Ziouv baav jienv mbuo, bun mbuo mv zuqc suei seix hnyouv nyei sic. Ih zanc gorngv taux seix hnyouv sic, yie gorngv hnangv meih yaac hiuv nyei, yie daaih zungv mv zuqc gorngv muonc. Seix hnyouv nyei sic se heuc seix hnyouv nyei sic. Seix hnyouv nyei sic se nduov mbuo mingh zoux mv benx nyei sic. Mv zuqc haaix dauh nduov mbuo, mv zuqc haaix dauh mienv fai daaih gorngv-baeqc mbuox mbuo gorngv, yie naaiv gauh longx nor. Sic se mbuo nyei sic se mbungh jienv mienv fai hingh jiex zuiz nyei jauv, nzunc nzunc daaih hnangv nor gorngv. Gan bieqc norm ziangx, Ko^lin^to yaac gorngv nyei, Baulo gorngv, mbuo wuov norm dorngx laengz zingh weic wuov norm dorngx laengz zingh, laengz zingh nyei, mbuo weic, yie gorngv, gorngv hnangv doqc camv haic. I hlaax nyeic hlaax nzunc mbuo duqv weih jienv caux Ziouv juangc diuh nyanc hnaangx, laengz zingh Ziouv. Maaih deix jiu-baang zungv gorngv jiu-baang mienh gox deix mingh duqv taux zuqc taux norm dieh hnangv. Mv baac Ziouv daaih daic ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Baulo gorngv mbuo laengz zingh Ziouv duqv caux Ziouv Zaangc Diex juangc zaangv. Eix leiz se pou-tong nyei mangc nor, janx-baeng wuov zoux naaiv wuov deix duqv caux ninh mbuo nyei captain juangc hnangv, mv baac pou-tong nyei mienh mv duqv juangc. Mbuo nyei Yesu, mbuo nyei Tin-Hungh, haaix dauh jiex liuz leiz ninh dingc gorngv yie zipv Yesu maaih leiz zipv Ziouv nyei zaangv, laengz zingh Tin-Hungh. Mv zuqc mbenc cuotv, yie mv zuqc mbenc cuotv gorngv meih naaic mv zic duqv daaih nyanc singx hnaangx. Naaiv mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Meih naaic mv zic duqv caux Ziouv juangc zaangv. Mbuo laengz zingh mbuo hopv, mbuo nyanc, mbuo weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh duqv caux meih juangc. Mv zeiz butv-zoih mienh, mv haih yiem butv-zoih dieh nyei mienh nyanc hnaangx. Yie mbuo mienh waaic mienh yaac haih duqv yiem butv-zoih mienh nyei dieh nyanc hnaangx. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo mv maaih jaax-zinh nyei mienh, mv baac haih duqv caux butv-zoih mienh juangc dieh nyanc hnaangx. Ziouv liepc singx hnaangx daaih bun yie mbuo caux jienv ninh nyanc hnaangx. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo ga'naaiv waaic, yie mbuo hnangv nor mingh duqv taux mienh benx mienh nyei biauv caux ninh nyanc hnaangx.